nyob rau ntawm ntug ib. Thaum tus poj niam no ntes tau tus ntses dab, yawg ua ntsej muag chim chim cia li rov qab los tsev lawm, vim nws twb pab tsis tau cov neeg uas tus ntses tau muab tom tuag thiab muab noj lawm. Thaum yawg los txog ntawm yawg tus xib fwb, yawg thiaj li chim chim thiab quaj quaj hais tsis tau lus rau tus xib fwb li. Tus xib fwb thiaj li tau ntes ib tug nab nyob rau saum tsob ntoo. Tus xib fwb thiaj li hais rau nws hais tias, tua tej yam phem tsis tas tua kom nws tuag, tsuas muab qhov phem rho tawm es tseg nws lub siab zoo nyob rau ntawm tsev, ces tsis muaj dab tsi tau ntshai lawm. Yawg tus xib fwb thiaj li los hlub hlub yawg, thiaj li hais rau yawg kom yawg rov qab mus tua tus dab npua uas nyob tom lub qhov tsua. Ces ib hnub muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug tuaj txog ntawm ib lub tsev noj mov. Thaum lawv qhib qhov rooj ua cas tsis muaj leej twg li, ua rau lawv tsis nkag siab. Ua cas tam sim ntawd muaj ib tug neeg plhaw twg los hais ob peb lo lus rau lawv thiab coj lawv mus ncig, thiaj li muab rau lawv saib cov nqaij npua uas tseem tab tom ci.